Ada telepon dari siapa nih? Oh, si Ali. Waalaikumsalam. Ngapa, Li? Iya, Halimah mau ngelahirin nih. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Bang Opi, kita mau minta tolong nih. Bang Opi cariin bidan ya. Lu kan lakinya, kenapa minta tolong sama gue? Ya iyalah, Bang Opi, masa kita tinggalin bini kita? Ntar kalau ada apa-apa bagaimana? Ya, bidan Nunung namanya. Tahu kan ya? Iya, gue tahu. Bidan Nunung yang rumahnya deket pengkolan kan? Ah, iya. Ah, orang yang enak, gue yang susah. Bul, Bul, titip ayam ya. Iya, Bang. Adek gue Halimah pengen beranak. Waduh, iya. Titip ya. Iya. Gimana? Hati, Bang. Iya. Oh, iya. Aduh, naik apa gue nih? Ah, kebeneran. Be. Lu main stop-stop aja lu. Lu mau minta duit kan? Bukan. Saya mau pinjam motor. Halimah mau lahiran. Halimah siapa? Adek lo? Ya, Halimah mana lagi? Babe punya anak berapa? Dua. Yang satu jelek, yang satu cantik. Nggak usah dibahas, saya udah tahu. Saya udah tahu, nggak usah dibahas. Berarti Halimah mau lahiran? Iya. Gua bakal punya cucu dong. Girangin ntar aja pinjam motor. Ya, buruan bantuin. Ya. Bebe, ntar kalau anaknya laki, namain Sabeni. Kalau perempuan, kasih nama Rohaye. Ya, jangan lupa lah. Wah, kebeneran. Bidan Nunung kan? Iya, betul. Ada yang mau lahirin, ayo ikut saya, Bu. Oh, yang di Jalan Haji Meun nomor 7 ya? Iya, bener. Ayo, Bu, cepetan. Oh, saya dijemput. Dijemput dong, kalau nggak yang beranak repot. Bu, naik, Bu. Pegangan. Lah, nah, itu bidannya. Bang Opi, makasih ya udah jemputin bidan Nunung. Ah. Bang Opi tahu aja si istri mau ngelahirin. Ayo, apaan lo? Gue jemput bidan buat si Imam. Astagfirullahaladzim, Bang Opi. Bidannya mana? Itu Halimah udah mau brojol. Ini dia udah dateng nih. Alhamdulillah. Dia mau samper aja. Ayo, buruan masuk. Si istri udah mau brojol. Oh, emang bini gue juga udah mau brojol. Gimana Gimana sih? sih? Lah kita yang pesen sih. Nggak usah. Ayo,